الله وبركاته. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. نحن في روح وراحة. نعمة الإسلام أعظم نعمة حلت بساحة. الحمد لله الذي جعلنا من المسلمين المؤمنين المصدقين بما جاء به نبينا محمد الرؤوف الرحيم. فنعمة عظيمة أن كنا من هذه الأمة العظيمة التي تمنى الأنبياء والرسل أن يكونوا منها. لما رأى سيدنا موسى وصف أمة عظيمة بالتوراة فقال يا رب اجعلها أمتي، فقال له المولى سبحانه وتعالى إنها أمة حبيبي محمد. فرأى وصف أعظم فاجعلها أمتي، قال إنها أمة حبيبي محمد. ثم رأى وصفا آخر أعظم من الأول فقال اللهم اجعلها أمتي، فقال إنها أمة حبيبي محمد. فرفع يديه سيدنا موسى إلى مولاه سبحانه وتعالى وقال اللهم اجعلني من أمتي حبيبك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. هكذا ينبغي الإنسان يشهد النعمة. نحن وقعنا في هذا الزمان في بلية. ما هي البلية؟ ألفنا النعم فلم نشهدها نعمة من الله. العافية نعمة ما شهدناها. متى تعرف قدرها؟ إذا فقدتها. متى تعرف قدرها؟ إذا زرت مريض في المشفى تعرف قدر النعمة تقول الحمد لله. فإن من رأى مبتلى أو مريض أو مبتلى بشيء من المعاصي والعياذ بالله من البليات فقال الحمد لله الذي عافاني ما ابتلك به وفضلني على كثير من خلق تفضيلا، لم يبتلى بذلك البلاء أبدا ما عاش. الحمد لله. فلا نألف النعم ونستشكرها، فإن الله سبحانه وتعالى إذا أحب عبدا أنعم عليه ووفقه لشكره، وإذا سخط على عبد وأراد استدراجه فإنه ينعم عليه ولا يوفقه لشكر النعم. الحمد لله. هذا شكر اللسان، وشكر الجنان بالقلب، وشكر الأركان بفعل الأركان بنفع الناس وسوق السعادة لقلوبهم. فإن من أدخل السعادة على غيره أدخل الله السعادة عليه. الله يجعلنا وإياكم من السعداء في دار الدنيا وفي دار الأخرى جوار سيد السعداء محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, para hadirin, beliau guru kita Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Muhdar menyampaikan dan membuka nasihat beliau dengan mengucapkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat Islam yang telah kita miliki. Wa kafa biha min ni'mah, dan cukup nikmat Islam itu untuk sebaik-baiknya nikmat. Kita berada di dalam ketenangan dan kesempurnaan karena kita memiliki nikmat Islam, nikmat iman yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita juga bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah menjadikan kita sebagai orang-orang yang muslim, sebagai orang-orang yang juga musaddiqin, sebagai orang-orang yang mempercayai apa yang dibawa oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang menjadikan kita sebagai umat terbaik, yaitu umat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebuah karunia yang begitu agung. Kenapa? Karena satu pangkat sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah pangkat yang diinginkan dan didamba-dambakan bahkan oleh nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam sebuah riwayat disebutkan Nabi Musa alaihi wasallam ketika ditampakkan kepada beliau bagaimana agungnya satu umat, yaitu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan karunia dan pemberian luar biasa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada umat tersebut, yaitu umat Nabi Muhammad. Maka Nabi Musa alaihissalam berdoa kepada Allah, meminta, ya Allah, jadikan umat yang kau berikan keistimewaan ini umatku, ya Allah.
Tapi ternyata Nabi Musa mendapatkan jawaban dari Allah Subhanahu wa taala bahwasanya itu bukan umatku wahai Musa. Kemudian Nabi Musa melihat sifat-sifat dan keistimewaan-keistimewaan yang lain yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada umat tersebut, yaitu umat Nabi Muhammad. Nabi Musa kembali berdoa, ya Allah jadikan itu sebagai umatku. Ternyata tidak. Sampai beberapa kali Nabi Musa melihat keistimewaan demi keistimewaan yang semakin agung, semakin besar, ternyata tidak dijadikan umat Nabi Muhammad, itu tidak dijadikan umat Nabi Musa. Maka di akhir Nabi Musa alaihissalam, karena melihat keindahan dan keluar biasaan yang dimiliki oleh umat tersebut, Nabi Musa yang meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, jadikan saja saya yang menjadi umat tersebut ya Allah. Karena indahnya dan luar biasanya pemberian Allah Subhanahu wa taala yang telah diberikan kepada kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu kata beliau, sudah seyogianya, sepantasnya bagi kita untuk mendapatkan nikmat kemudian bersyukur atas nikmat tersebut. Karena penyakit zaman ini kata beliau, penyakitnya orang sekarang khususnya, yaitu punya satu bala di dalam dirinya, satu ujian di dalam dirinya, yaitu yang dinamakan kebiasaan mendapatkan nikmat, akhirnya tidak syukur sama nikmat yang sudah terlanjur biasa didapatkan. Sering dapat nikmat, kesehatan itu nikmat, lain sebagainya itu nikmat, tapi karena sudah terbiasa mendapatkan itu, akhirnya lupa kalau itu nikmat dan lupa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak akan ingat hal tersebut kecuali ketika nikmat tersebut sudah dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau nikmat sehat itu sudah diambil, barulah kita sadar bahwasanya selama ini kita berada pada nikmat demi nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Atau kalau ingin kita ingat bahwasanya nikmat itu ada selalu pada diri kita, jenguk orang yang sakit. Ketika kita menjenguk orang yang sakit, bagaimana sakitnya, bagaimana susahnya, bagaimana beratnya menghadapi sakit, ternyata kita itu memiliki satu yang nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kita akan mengucapkan alhamdulillah atas nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga kita perlu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat Islam, nikmat iman. Bagaimana ketika kita melihat ada orang yang diberikan ujian dengan bergelimang maksiat, melaksanakan maksiat demi maksiat, kita perlu bersyukur karena kita tidak dijadikan orang yang bermaksiat tersebut. Sehingga dalam sebuah riwayat hadis Rasulullah SAW mengajarkan kepada kita satu doa ketika melihat orang yang terkena bala, baik itu penyakit ataupun maksiat, dengan mengucapkan alhamdulillahilladzi afani mimma btalahu wa faddalani ala katsirin mimman khalaqta tabdila. Karena siapa yang melihat orang terkena ujian, baik itu sakit ataupun maksiat, kemudian membaca doa tersebut, maka dia akan terhindar daripada ujian tersebut juga di kemudian harinya. Maka ini adalah satu nikmat besar dari Allah Subhanahu wa taala yang pantas dan harus kita syukuri. Karena apa? Karena Allah Subhanahu wa taala apabila cinta kepada seorang hamba, maka Allah akan memberikan nikmat kepada hamba tersebut dan juga memberikan satu tambahan, yaitu ilham untuk bersyukur kepada nikmat kepada Allah atas nikmat tersebut. Tapi ketika Allah benci kepada seseorang, Allah tidak suka kepada seseorang, maka Allah Subhanahu wa taala akan tetap memberikan nikmat kepada hamba tersebut, namun tidak diberikan rasa syukur untuk mensyukuri nikmat tersebut, sehingga akan dimintai pertanggungjawaban besar di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka alhamdulillah, nikmat demi nikmat kita rasakan, kita mengucapkan alhamdulillah. Ini baru yang dinamakan syukur dengan lisan. Kita bilang alhamdulillah, itu syukur dengan lisan. Ada tugas selanjutnya, yaitu syukur dengan bagian-bagian tubuh yang lainnya. Syukur dengan anggota tubuh kita yang lainnya, diantaranya yaitu dengan menjalankan perintah Allah dan memberikan rasa senang kepada sesama muslim, memasukkan kegembiraan kepada sesama muslim yang menjadikan kita juga termasuk orang yang bersyukur dengan anggota tubuh. Kemudian beliau berdoa, mudah-mudahan termasuk sebagaimana kita memberikan rasa senang kepada hamba-hamba Allah yang lain, kita juga mudah-mudahan dijadikan hamba yang suada, hamba-hamba yang termasuk beruntung di hadapan Allah Subhanahu wa taala di sisi baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala yatawaddad ilaina bin ni'am وهو الغني الفرد الصمد غني عن عبادتنا لا تنفعه طاعة ولا تضره معصية النفع لك ولذريتك من بعدك ولا تضره معصية الضر عليك وعلى ذريتك من بعدك ونحن الضعفاء المساكين
المحتاجون لفضل الكريم الله سبحانه وتعالى، نتبغض لله بالمعاصي، ذاك لجهلنا، ذاك لغفلتنا، لكن إن عصينا بقلب غافل فإن نجدد التوبة بقلب عاقل، فعسى تكون لنا توبة نصوح يزكينا بها مولانا جسما وقلبا وقالبا وروح، لا يعقوها لك يا رب العالمين. وقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن العظيم: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. أعرض عن الجاهلين، من أشغله الشيطان، من ألهاه الشيطان، من أبعده الشيطان عن طاعة الرحمن ووقعه في الخذلان، أعرض عنه. من شتمك لا تشتمه، اعف عنه، خذ العفو وأمر بالعرف، لكن إذا رأيت منكر فأنكره. مرة علمت بمعروف فانشره حتى يعمل به الناس، فمن عمل بخير بتبليغك له كان لك الخير ما دام يفعل ذلك الخير، لقوله صلى الله عليه وآله وسلم: الدال على الخير كفاعله. كأنك أنت فعلته عندما أرشدته الخير. أنا في مجلس تعليم أرشدت آخر: تعال حضر مجلس فتستفيد فتتذكر فترتفع لك الدرجات وتغفر لك الخطيئات، لأن مجالس العلم يقول فيها النبي محمد صلى الله عليه وسلم: مجلس علم خير من صلاة 1000 ركعة وعيادة 1000 مريض وشهود 1000 جنازة. ما أعظم من فضل عظيم وعبادة. إذا من أعظم العبادات شهود وحضور مجالس العلم بنيات صالحات، العلم الذي يذكرك بالله، يربطك بحبيب الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ولا يلعب بك الشيطان، فإن الشيطان يريد لك الخذلان، وحبيب الرحمن دلك على ما فيه رضا الرحمن سبحانه وتعالى. فلهذا قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله. معنى استعذ بالله اطلب اللجوء والمعونة من الله، فإنك هذا العدو لا تستطيع أن تحاربه إلا إذا استعنت بالله. فلهذا ندب لنا التعوذ بالله: أعوذ بالله من الشيطان إنه سميع عليم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إذا تعودت 10 مرات بنفس واحد ضيقت على الشيطان مجاريه. ما معنى التعوذ؟ أنك تلتجئ إلى الله وتتوسل بحبيب الله محمد بن عبد الله أن الله يجيرك من هذا العدو، لأنه ليس هناك عدو قطعي العداوة إلا ما أخبر الله به في القرآن العظيم: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. يحب القطيعة، يحب قطيعة الأرحام الشيطان، أخذ الشيطان وصل الرحم. يحب عقوق الوالدين، أخذ الشيطان وبر بوالديه. يحب الغيبة والنميمة فاتركها لله. يحب الكذب فابتعد عنه لله. تقرب بهذه القربات، فإنك إن تركت هذه المحرمات لله أذابك الله سبحانه وتعالى. فما تقرب الله عبد إليه بأفضل مما افترضه عليه، كما ورد في الحديث القدسي: ما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. فعل الواجبات وترك المحرمات فريضة من رب البريات سبحانه وتعالى. الشيطان يبعدك عن ذلك ويؤيسك من رحمة الله. لكن الحبيب الأعظم صلى الله عليه وسلم نشر لنا سعة رحمة الله، فقال: لا تيأس من رحمة الله. التائب من الذنب كمن لا ذنب له.
فإنه سبحانه وتعالى إذا اعترف العبد بذنبه عفى عنه، يغفر ولا يبالي سبحانه وتعالى بفضله ومنه وكرمه. فالحمد لله عنا رب كريم، أرسل لنا نبي كريم محمد الرؤوف الرحيم، دلنا على كل خير وحذرنا من كل شر وبوس وضيق. فجزا الله عنا سيدنا ومولانا محمد خير ما جزى نبيا عن أمته من أتى بهذه الصيغة. جزا الله عنا سيدنا محمد ما هو خير ما هو أهله، فقد أتعب 70 ملكا يكتبون ثوابها عند الله، لأنه هو الدليل لنا، هو المعلم لنا، لولاه ما عرفنا شيء من الخير، ولولاه لارتكبنا كل شر وضيق. فلما عندما رغبنا في الخير وحذرنا من الشر والبوس والضيق فعلنا المأمور واجتنبنا النهي. ببركة من؟ ببركة الحبيب الأعظم محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. والله يوفقنا وإياكم بفعل الطاعات وترك المخالفات والاهتداء بسيد السادات محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Kemudian beliau melanjutkan, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah banyak memberikan kepada kita dan selalu memberikan kepada kita dengan berbagai macam nikmat. Ketahuilah, Allah adalah zat yang tidak butuh dengan ketaatan kita. Allah ngasih kita sesuatu, Allah tidak butuh dengan apa yang kita laksanakan. Allah menjadikan kita bisa ibadah, taat, Allah tidak butuh dengan taat kita. Dan ketaatan kita tidak memberi manfaat sedikit pun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga kemaksiatan kita tidak berpengaruh sedikit pun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketaatan kita akan bermanfaat untuk siapa? Untuk kita sendiri, untuk anak-anak keturunan kita. Maksiat yang kita jalankan itu adalah bahaya bukan untuk Allah, karena Allah tidak terpengaruh sedikit pun dengan kemaksiatan siapapun. Tapi kemaksiatan tersebut adalah bahaya untuk yang melaksanakannya dan juga bahaya untuk anak keturunannya. Perlu hal yang kita renungkan, kata beliau. Mari kita renungkan bersama. Kita ini adalah hamba yang sangat-sangat fakir di hadapan Allah, sangat melarat, butuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kita terus membuat Allah Subhanahu wa Ta'ala mangkel, Allah murka, Allah jengkel dengan tindakan kita. Padahal kita butuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita adalah hamba yang selalu ngemis kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi kita selalu membuat ulah yang membuat Allah Subhanahu wa Ta'ala murka. Padahal Allah tidak butuh kepada kita. Andai kata Allah mau, Allah bisa membuat kita tidak diberikan nikmat dengan hal-hal yang kita laksanakan. Tapi ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala terus memberikan nikmat kepada kita dengan apapun kondisi kita. Maka kata beliau, apabila kita selama ini mungkin bermaksiat kepada Allah dengan hati dan pikiran yang tidak memikirkan sampai ke sejauh itu, mungkin hati kita ataupun pikiran kita ghafil, lalai dengan hal tersebut, mari kita perbaharui diri kita dengan taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan qalbin aqil, dengan hati yang betul-betul berpikir kalau kita itu butuh kepada Allah, yang harusnya merayu sebagaimana orang yang butuh kepada seseorang pastinya merayu, bukan bikin jengkel. Sehingga harusnya kita itu terus merayu Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ketaatan demi ketaatan. Kita taubat kepada Allah, meminta ampun kepada Allah, karena kita adalah zat hamba yang butuh kepada zat yang maha mulia, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam satu ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan juga kepada kita, khudil afwa wa'mur bil ma'rufi wa'mur bil urfi wa'rid anil jahilin. Ambillah maaf, maafkan orang yang salah kepada kalian, perintahkanlah kebaikan dan berpalinglah daripada orang-orang yang jahil, orang-orang yang bodoh. Siapa orang-orang yang bodoh? Yaitu orang yang digoda oleh setan sehingga mengganggu orang yang lain, sehingga mencaci orang yang lain, sehingga orang tersebut adalah menggoda daripada sesama makhluknya Allah Subhanahu wa Ta'ala, khususnya yang berada di jalan kebenaran. Ini perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan kepada kita, khudil afwa, ambillah maaf, berikan maaf kepada orang yang lain, wa'mur bil urfi, kemudian perintahkanlah, saling menasehatilah dengan kebaikan demi kebaikan kepada sesama kita. Maka kata beliau, laksanakan perintah Allah. Untuk kita itu minta ampun kepada Allah, juga pun kita sering memberi maaf kepada orang lain sebagaimana kita meminta maaf kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita melihat kemungkaran, ada perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala di situ, wa'mur bil urfi,
perintahkanlah kema'rufan, kebaikan. Kalau ada orang yang salah kita nasihati, maka itu adalah sunnah jalan hidupnya Rasulullah SAW. Dan juga kita ingatkan untuk orang yang sesama kita, sesama makhluknya Allah Subhanahu Wa Taala untuk ibadah. Karena ketika nasihat kita dilaksanakan, maka kita akan mendapatkan pahala sebagaimana dan sejumlah orang yang melaksanakan kebaikan tersebut. Sebagaimana Rasulullah SAW beliau bersabda, "Adalu ala khairin kafa'ilihi." Orang yang menunjukkan kebaikan, ngasih tahu kebaikan, maka sama seperti orang yang menjalankan hal tersebut, dengan syarat apabila nasihat tersebut dijalankan oleh orang yang kita berikan nasihat. Kemudian hadirin rahimakumullah, kita juga menasihati diri kita bersama, nasihati sesama kita, keluarga kita untuk hadir, termasuk salah satunya adalah hadir pada majlis-majlis ilmu semacam ini. Karena hadir majlis ilmu semacam ini, majlis ilmu, baginda Rasulullah SAW menyebutkan pahala yang sangat besar. Bagaimana Rasulullah SAW menyebutkan hadir majlis ilmu sebanding bahkan lebih baik daripada sholat 1000 rakaat, menjenguk 1000 orang sakit, dan menghantar 1000 jenazah. Ini afdalnya ibadah. Maka dari itu hadir majlis-majlis ngaji, majlis-majlis ilmu seperti ini adalah afdalul ibadah. Dan jangan sampai, kata beliau, kita itu dipermainkan oleh setan, berhasil digoda oleh setan, sehingga apa yang ditunjukkan kebaikannya oleh Nabi Muhammad SAW, hati kita berpaling. Nabi Muhammad menunjukkan satu kebaikan besar seperti majlis ilmu, kita tidak hadir. Nabi Muhammad menunjukkan kebaikan-kebaikan yang lain, kita tidak laksanakan. Ya. Perintah Allah Subhanahu Wa Taala, sebagaimana kita sebutkan tadi, ayatnya, berikan maaf, perintahkan kebaikan, dan hindarilah, berpalinglah daripada orang-orang yang jahat. Selanjutnya Allah Subhanahu Wa Taala meneruskan ayat tersebut dengan firman-Nya, wa imma yanzaghannaka minasyaitani nazghun fasta'id billah. Apabila datang godaan, gangguan daripada setan. Kenapa lanjutannya ayat ini? Karena ketika kita berusaha kebaikan, pasti akan ada setan yang menghalangi kita untuk hal tersebut. Maka Allah memberikan jalan keluar. Apa itu? Fasta'iz billah. Maka mintalah perlindungan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam hidup kita harus bergandol dengan Allah Subhanahu Wa Taala, meminta pertolongan hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yaitu dengan selalu memperbanyak berlindung dari setan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita punya dosa, kita punya sesuatu, kita punya godaan, maka kembalikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga disunnahkan kepada kita untuk memperbanyak ta'awud, membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, karena Allah Subhanahu Wa Taala adalah As-Sami'ul Alim, zat yang maha mendengar, zat yang maha mengetahui. Sehingga dianjurkan kepada kita diantaranya membaca a'udzubillahi as-sami'il alim minasyaitonirrajim 10 kali. A'udzubillahi as-sami'il alim minasyaitonirrajim 10 kali dengan 1 kali nafas. Kalau bisa dilatih sampai bisa, karena dikatakan siapa yang membaca 10 kali a'udzubillahi minasyaitonirrajim 10 kali dengan 1 nafas, maka itu menjadi tameng untuk dia daripada godaan iblis yang mengganggu daripada kebaikan demi kebaikan. Setan itu musuh kita jelas. Makanya kita minta kepada Allah untuk menjadikan setan itu jauh daripada kita. Kita punya tameng dari setan. Karena Allah Subhanahu Wa Taala yang memberikan informasi kepada kita bahwasanya setan itu lakum adu, bagi kalian itu musuh. Ketika tahu setan itu musuh, fattakhiduhu aduwa, maka jadikan sebagai musuh. Ada orang yang tahu setan itu musuh tapi tetap mengikuti setan, berarti tidak menjadikan setan itu sebagai musuh. Setan itu mengajarkan kita untuk mutus silaturahmi, untuk musuh-musuhan. Ada sebagian orang tahu kalau setan itu musuh tapi tetap mengikuti setan, musuhan kepada satu yang lainnya. Maka caranya fattakhiduhu aduwa, ambil sebagai musuh, jadikan musuh. Setan perintahkan musuh-musuhan, kita sambung silaturahmi. Setan memerintahkan kepada kita untuk tidak birrul walidain, untuk durhaka kepada orang tua. Jadikan setan sebagai musuh, sambung, baktilah kepada orang tua. Setan memerintahkan kita kepada hal-hal yang haram, lawan setan tersebut dengan menjalankan perintah-perintah Allah, menjauhi hal-hal yang haram. Karena ini adalah afdhalul ibadah. Karena kita itu diperintahkan dengan apa? Yaitu semuanya. Karena dalam hadis Rasulullah SAW menyampaikan satu hadis qudsi dari Allah Subhanahu Wa Taala, bahwasanya tidak ada cara terbaik untuk mendekat kepada Allah adalah kecuali dengan cara mendekatkan diri dengan hal-hal yang fardu.
yang wajib dilaksanakan, kemudian semakin dekat dengan cara menjalankan sunnah-sunnahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka ketika kita menjalankan hal tersebut, maka kita akan mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu Wa Taala. Sejauh apapun kita terus mungkin selama ini mengikuti setan, maka kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan pernah berputus asa daripada rahmatnya Allah Subhanahu Wa Taala. Karena inilah perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Sejauh apapun kita, seburuk apapun kita, sehina apapun diri kita, segeliman dosa apapun kita, jangan pernah berputus asa dari rahmatnya Allah Subhanahu Wa Taala, karena Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam beliau bersabda, memberikan kabar gembira kepada kita, orang yang taubat daripada dosanya seperti orang yang tidak memiliki dosa di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Tuhan kita Allah Subhanahu Wa Taala adalah Tuhan Zat yang maha mengampuni dan tidak peduli, tidak melihat apapun siapapun yang datang bagaimanapun keadaannya. Tuhan kita Allah Subhanahu Wa Taala akan mengampuni tanpa memandang bagaimana diri kita di hadapannya. Tuhan kita punya Allah Subhanahu Wa Taala, Tuhan yang begitu rahmat, begitu penyayang. Kita diutuskan kepada kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dengan segala tuntunan beliau yang luar biasa baik dan indah. Maka sudah sepantasnya kita bersyukur kepada Allah, dan juga salah satunya bersyukur kepada baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga dianjurkan oleh sebagian ulama kita mengucapkan syukur kepada Nabi Muhammad atas segala karunia yang telah diberikan melewati beliau di hadapan kita, yaitu dengan memperbanyak membaca jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khairan ma huwa ahluh. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh. Ya, dibaca 70 kali, ya, dibaca 70 kali, 70 dibaca 70 kali. Karena orang yang membaca, يقرأها karena orang yang membaca يقرأها 70 مرة، ما يقول 70 70 مرة 70 ملك. من قالها مرة أتعب 70 ملك، من قالها مرة أتعب 70 ملكا. Yang kita baca tadi, jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahlu. Siapa yang membaca satu kali, maka akan menyusahkan 70 malaikat di dalam mencatat kebaikannya. Karena rasa syukur kita kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana tidak kita syukur kepada Nabi? Kalau bukan karena Nabi, kita tidak tahu, bahkan jalan kebaikan pun kita tidak akan tahu, jalan menuju Allah Subhanahu Wa Taala. Ini semuanya berkat siapa? Kalau bukan berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah memberikan taufik kepada kita untuk selalu mengikuti Nabi Muhammad, cinta kepada Nabi Muhammad, dan berperilaku sebagaimana tuntunan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu Wa Taala يفرح بتوبة العبد وإقبالها عليه. هكذا أخبرنا النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ولهذا يقول في القرآن إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. أي كلما أحدث ذنبا سارع في التوبة والأوبة إلى الله سبحانه وتعالى ولم يتأخر، ويندم ويقلع ويحزن على لا يعود. فإن عاد مرة أخرى في غفلة أخرى يجدد توبة جديدة، فإن التوبة الماضية لا ينقضها ذنب جديد، ولكن الذنب الجديد يفتقر إلى توبة جديدة. وهكذا ولو عاود الذنب مرات كرات لا ييأس من رحمة رب البريات. هكذا علمنا سيد السادات محمد صلى الله عليه وآله وسلم. فلا نيأس من رحمة الله أبدا، لأن اليأس من رحمة الله أكبر من أكبر المعاصي، من أكبر معاصي القلوب اليأس من رحمة الله. إن ربي ما بيتوب علي، ربي بيبتليني بفيروس المستقبل، أو بيأتينا الفقر، خوف الفقر، هذا سوء ظن بالله، وهو من أكبر معاصي القلوب. نسأل الله العافية والسلام. بل حسن ظنك بالله، إذا تبت ربي بيقبل توبتي، إذا عملت الصالحات ربي بيقبل عملي، وهو ما وفقني للعمل إلا وهو يريد قبول العمل مني. لو لم ترد نيل ما أرجو وأطلبه من فيض جودك ما ألهمتني الطلب.
فهو الله سبحانه وتعالى ما ألهمك الدعاء إلا وهو أراد أن يتقبل منك الدعاء بفضله ومنه سبحانه وتعالى. لكن ندعوه بلسان اضطرار: أمن يجيب المضطر إذا دعاه. قال سيدنا موسى يقول: عبدك فلان يدعوك يا رب، لو كانت حاجته عندي أنا بقضيها. فقال: يا موسى إن عبدي يدعوني وقلبه ليس معي، قلبه مع غيري، ولو أقبل علي بقلبي لاستجبت دعاء. القلب مع الغير، لكن اللسان يقول يا رب يا رب، لكن قلبه مع غير الله، مع غير مولاه سبحانه وتعالى. فلهذا أبطأت عنه الإجابة، ولا أقبل على الله بقلبه. ودعاء دعاء المضطر استجاب الله له في الحال، لأنه الله سبحانه هو الذي أمرنا بالدعاء، وهو الذي وعدنا بالإجابة. ابن آدم لو سألته مرة: لو سمحت بغيت كذا، ثاني مرة ثالث مرة بيشرد منك. لكن الله سبحانه وتعالى إذا تركت سؤاله يغضب منك. إن الله قال الحبيب صلى الله عليه وسلم: إن الله يحب الملحين في الدعاء. الله يغضب إن تركت سؤاله، وبني آدم حين يسأل يغضب. عجيب، شوف كيف رحمة رب العالمين. يحب منك دائما تلح في الدعاء، ولا تقل دعوت فلم يستجب لي. نهانا النبي محمد صلى الله عليه وسلم عن ذلك، وقال لنا صلى الله عليه وسلم: الدعاء هو العبادة. في رواية: الدعاء مخ العبادة. ما فتح الله لعبد باب الدعاء إلا وفتح له أبواب الرحمة. ما فتح لك الله باب. فإذا اقشعر جسدك عند الدعاء فاعلم أن هذا الدعاء محظور. إذا اقشعر جسدك عند تلاوة القرآن فاعلم أن هذه التلاوة محظورة، فتغانم الفرصة فيها. إذا عندما تقرأ ورد اقشعر بدنك عند قراءة ورد أو عند قراءة الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فاعلم أن في هذه القراءة سر عظيم، فالزمه ولا تضيع الفرصة، فتضيع الفرص من القصص والعياذ بالله. لا، تغانم الفرصة وتغانم أيامك ولياليك، فإن كل يوم من أيامك، وكل شهر من شهورك، وكل عام من أعوامك جزء منك. فكلما مضى شيء من ذلك من العام أو من الشهر أو من اليوم مضى وانقضى جزء منك. تفرح أم تحزن؟ تحزن. لكن اليوم لا، يحتفلون بعيد الميلاد، يفرح أنه مضى عام من عمره، الناس يبكون. إلا إذا مضى عام وأنت في طاعة الله، ما ارتكبت حرام، شاكر لأنعم الله سبحانه وتعالى، فهذا سجود شكر لله، واحمده سبحانه وتعالى على ما وفقك من الطاعات، فإنه ما وفقك إلا لأنه أحبك. هذا هو التوفيق من المولى سبحانه، خلق قدرة الطاعة في العبد، وضده الخذلان والعياذ بالله. خلق قدرة المعصية فيعسر عليك الطاعات ويسهل لك المخالفات، هذا خذلان. فمن رأيته يزداد في المال والجاه، يزداد في الذرية وفي النعم، لكنه مخالف لأوامر الله، غير مجتنب لما نهى الله عنه، فاعلم أنه عبد ممقود، عبد سقط من عين الله، ولو أحبه الله لنبهه وابتلى حتى يرجع ويتوب المولى سبحانه وتعالى. فإن التوبة النصوح لا تجد أفضل من أن تفتح صفحة مع الله إلا مثل هذا الزمان، شهر التوبة، شهر رجب الأصب، شهر التوبة، شهر الرجوع، شهر الأوبة لله سبحانه وتعالى، تنسكب فيه الرحمات والبركات على قلوب الطائعين، ويتوب الله فيه على التائبين. فرصة للعبد. وقد قال الله سبحانه، النبي صلى الله عليه وسلم
ألا إن لله في أيام دهركم لنفحات ألا فتعرضوا لها. تتعرض لنفحات الله، تتعرض لبركات الله. فأنت إنسان في هذه الدنيا مزرعته، إن زرع الخير يحصد الخير يوم القيامة، وإن فعل غير ذلك حصد غير ذلك. اللهم يا من وفقها للخير وأعان معي وفقنا للخير وأعنا عليه. يكثر العبد من هذه الدعوة فإنها دعوة مباركة، دعوة مباركة. التوبة تكون الصادقة النصوح بثلاثة أشياء: ندم، إقلاع، عزم على أن لا يعود أبدا مع عشر، لأن الندم توبة. فإن تعلقت بحقوق الآدميين فإن حقوق المولى سبحانه وتعالى مبنية على المسامحة، لكن حقوق الآدميين مبنية على المشاحة. فلهذا يزداد شرط رابع وهو رد المظالم وطلب الحل والعفو والمسامحة من مولاك سبحانه وتعالى. فإذا اجتمعت هذه الشروط اجتمعت لك التوبة النصوح، فلا يضرنك. يحب التوابين، كلما وقعت في ذنب سمى نفسه تواب لأنه كثير التوبة لعباده. ويحب المتطهرين، يحب من يحب الطهارة الظاهرة في بدنك، في ثوبك، في بيتك. الطهارة محمودة. والطهارة الباطنة طهارة القلب، تنظفه من الغشاش، من الكبر، من الحسد، من البغضة، من الشحنة، تنظفه من ذلك. يحب الله سبحانه وتعالى من يتطهر، أي عن تلك الصفات التي يبغضها الله سبحانه وتعالى. فإنك إن تخلصت من تلك الصفات التي يبغضها الله سبحانه وتعالى تحليت بأضدادها من الصفات التي يحبها الله سبحانه وتعالى. أوتوماتيك تتحلى بأضدادها، أوتوماتيك على طول. فلن يكون هناك لعبد تجلي إلا سبقه تخلي عما يبغضه الله ورسوله وتحلي بما يحبه الله ورسوله. حينئذ يكون ثمرة ذلك التخلي وذلك التحلي موهبة من الله بالتجلي، ويعلمكم الله. فيعطيك الله العلم اللدني بمحض جوده وفضله إذا أنت تخليت عن ذميم وتحليت بحميد كريم. حينئذ يعطيك الله التجلي العميم المتصل نوره بنور الأنوار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار محمد المختار صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فالله يطهر قلوبنا وقلوبكم من الأغشاش ويملأها محبة لجميع الناس واتباع واقتداء لسيد الناس، ويوفقنا وإياكم للبعد عن الوسواس الخناس والالتجاء لرب الناس ولزوم طاعة رب الناس سبحانه وتعالى، لنحشر مع سيد الناس، مع الآمنين المطمئنين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، جوار سيد الآمنين سيد المطمئنين محمد الرؤوف الرحيم سيد الناس يا رب العالمين، بجاهه صلى الله عليه وآله وسلم. ربنا يستجيب الدعوات ويعجب الإجابات ويرزقنا توبة نصوحا يزكينا بها جسما وقلبا وروحا يا رب العالمين. توبة صادقة لا يعقبها نكث، فنكثر من الاستغفار خصوصا في أوقات الأسحار. فإذ ينادي منادي العزيز الغفار: هل من تائب فأتوب عليه، هل من مستغفر فأغفر له، هل من طالب حاجة فأعطيه مطر. في كل ليلة ينادي منادي الرحمن، ما هو في ليلة القدر، في كل ليلة ينادي في وقت السحر. فخذ لك نصيبك من هذه الساعة حتى تحوز القرب من السيد الأبر محمد ورضا المولى سبحانه وتعالى الكريم البر.
فالله يجعل قلوبنا مذللة لتلاوة القرآن، ويحفظنا وإياكم من وساوس الشيطان، ويطلق ألسنتنا بالقرآن، ويوفقنا للعمل ما في القرآن بحق القرآن وبحق من أنزل عليه القرآن محمد حبيب الرحمن صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Beliau kemudian melanjutkan, Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah zat yang bergembira atas taubatnya seorang hamba. Walaupun taubat kita tidak berpengaruh kepada Allah, tapi Allah bergembira ketika ada hamba yang kembali ataupun bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena di dalam ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan kepada kita secara jelas, innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala cinta, senang kepada at-tawwabin, orang yang terus kembali kepada Allah, dan orang yang mutatahhirin, yang mensucikan diri. Maka kata beliau, tugas kita setiap terjadi maksiat pada diri kita, setiap kita melaksanakan taat, setiap kita melaksanakan maksiat ataupun larangan-larangan Allah, tugas kita untuk langsung taubat kembali dan minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan ditunda-tunda lagi. Kemudian tanamkan di dalam diri kita untuk tidak akan mengulangi hal yang telah kita laksanakan. Walaupun mungkin di kemudian hari kita terjatuh lagi kepada kemaksiatan yang sama, kepada dosa yang sama, bukan berarti kita akan hilang taubat yang kemarin. Taubat yang telah lalu tidak akan dihapus dengan jatuhnya seorang hamba kepada dosa lagi. Begitu juga, tapi perlu diingat bahwasanya dosa yang terjatuh kembali seorang hamba setelah taubat perlu untuk ditaubati lagi. Maka jangan pernah bosan untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebanyak apapun kita terjatuh kepada dosa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan pernah berputus asa dari rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebanyak apapun dosa kita, jangan pernah berputus asa kepada rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena putus asa dari rahmatnya Allah itu adalah termasuk maksiat yang sangat besar. Karena tidak percaya dengan ampunannya Allah Subhanahu wa Ta'ala, merasa Allah tidak akan mengampuni kita. Kita perlu untuk terus meyakinkan diri kita bahwasanya Allah rahmatnya tidak akan terputus daripada hambanya. Orang yang seperti itu berarti sudah berprasangka buruk kepada Allah. Sebagaimana orang yang takut kefakiran, takut kemelaratan, itu adalah orang yang kurang ajar kepada Allah karena merasa Allah Subhanahu wa Ta'ala dia suudoni, tidak memberikan nikmat kepada dirinya. Maka sama seperti itu orang yang berdosa kemudian merasa dosanya tidak akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tugas kita adalah hasidunaka bil maula. Perbaharui dan baguskanlah prasangka kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala yang akan terus memberikan taufik kepada seorang hamba untuk terus melaksanakan taat, menjauhkan diri daripada kemaksiatan. Dan perlu diketahui, ketika orang itu berdoa kepada Allah, beristighfar kepada Allah, bertaubat kepada Allah, itu adalah alamat bahwasanya dirinya ingin diterima oleh Allah. Karena tidak mungkin seorang itu diberikan taufik kepada ketaatan ataupun kepada taubat kecuali karena Allah membuka pintu supaya dia masuk. Sebagaimana orang yang dipanggil tentunya tidak dipanggil kecuali untuk supaya dia bisa masuk dalam pintu orang yang memanggilnya. Sehingga tugas kita adalah terus berdoa, bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun ada satu hal yang penting yang harus kita teliti pada diri kita. Ketika kita berdoa, tanamkan dan biasakan berdoa kepada Allah seperti doanya orang yang kepepet. Doanya orang yang sangat dalam keadaan terdesak. Kalau orang terdesak kan doanya sudah minta sampai betul-betul dalam hati dan lain sebagainya. Maka ketika kita berdoa, tanamkan dan biasakan doa itu dalam keadaan seperti orang yang sudah kepepet. Sebagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala menjanjikan akan diterimanya doa orang yang kepepet, orang-orang yang terus menggantungkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, amman yujibul muttarra idza da'ah. Siapa lagi kalau bukan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menerima orang yang kepepet, terdesak ketika dia berdoa kepada Allah. Maka tugas kita menjadikan diri kita sebagaimana orang yang kepepet di dalam doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu waktu Nabi Musa alaihissalam melihat ada satu orang yang baik, kemudian orang tersebut terlihat berdoa dengan baik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kelihatan doanya luar biasa, seperti orang yang khusyuk, seperti orang yang seperti itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Nabi Musa alaihissalam mengatakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, andai kata hajatnya itu apa kata saya ya Allah, maka saya lihat orang itu kesian pasti saya kasih ya Allah.
Maka ketika itu Allah Subhanahu wa taala mewahyukan kepada Nabi Musa dengan firman-Nya, "Wahai Musa, hambaku tadi itu berdoa kepadaku dengan tampilan yang kelihatan baik, tapi hatinya bukan berada padaku. Hatinya tidak ada padaku, dirinya bukan seperti orang yang kepepet, fokusnya hanya kepadaku, tidak. Maka daripada itu bagaimana aku akan mungkin mengabulkan apa yang dia minta, sedangkan doanya tidak dalam keadaan yang hadir di hadapanku." Maka dari itu, hadirin rahimakumullah, ini adalah perintah kepada kita untuk menjadikan doa kita menjadi doa seperti orang yang terdesak, tampilan kita, fokus kita, pikiran kita berada di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala yang memerintahkan kepada kita doa dan menjanjikan kepada kita ijabah. Bahkan hadirin rahimakumullah, beliau mengatakan, Allah Subhanahu wa taala itu adalah zat yang sangat senang ketika ada orang yang terus minta kepada Allah. Berbeda dengan manusia. Manusia itu kalau diminta sekali ngasih, diminta berkali-kali sumpah. Manusia itu diminta berkali-kali akan tutup pintu. Tapi Allah Subhanahu wa taala bukan cuma membuka pintu, bahkan senang, girang, bahagia kepada orang yang terus maksa sama Allah Subhanahu wa taala. Karena dalam riwayat dikatakan, "Innallaha yuhibbul mulhina fid du'a." Allah itu senang dengan hamba yang betul-betul, kalau bahasa saya itu DPDP. Apa DPDP? DPDP ya? Orang yang DPDP betul-betul deket-deket sampai betul-betul di hadapan Allah Subhanahu wa taala, mokso kepada Allah Subhanahu wa taala, itu malah Allah senang kepada hamba tersebut. Berbeda dengan manusia. Kalau manusia itu berbalik 180 derajat. Allah Subhanahu wa taala bahkan benci kepada orang yang tidak mau minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau manusia semakin tidak diminta semakin senang. Allah Subhanahu wa taala yang tunggu intahamka soalahu. Allah murka, mangkel kepada orang yang meninggalkan doa kepada Allah, tidak mau minta kepada Allah, sedangkan Bani Adam ketika diminta semakin sumpah, semakin mangkel. Itulah perbedaan Allah Subhanahu wa taala dengan hambanya, karena Allah Subhanahu wa taala adalah Maha pemberi taubat, Maha pemberi doa-doa daripada hambanya. Kemudian kita juga perlu menanamkan kepada taubat kita, doa kita kepada Allah, agar taubat kita itu menjadi taubatan nasuh, taubat yang betul-betul serius. Ada syaratnya taubat nasuha itu ya. Apa syaratnya? Ada 3. Yang pertama adalah menyesal atas perbuatan yang telah dilaksanakan. Yang kedua, berhenti daripada kemaksiatan yang dilaksanakan. Bukan tobat tapi terus lanjut, tapi berhenti dari kemaksiatan yang dia laksanakan. Yang ketiga adalah azam untuk tidak melaksanakan kembali, tekad untuk tidak melaksanakan kembali apa yang telah dia laksanakan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Itu hubungannya kalau dengan Allah Subhanahu wa taala. Karena agama ini ketika urusan kita itu dengan Allah Subhanahu wa taala mabniun alal musamahah. Dasarnya itu saling merelakan. Allah Subhanahu wa taala itu gampang memberikan kerelaan. Tapi kalau urusannya sesama manusia agak susah. Makanya ada tambahan syarat, yaitu syarat keempat. Kalau urusannya taubat kita, kesalahan kepada manusia, yaitu selain minta maaf, kemudian raddul madzalim, mengembalikan kedoliman ataupun yang kita dolimi kepada orang tersebut. Jadi kalau kepada sama manusia ada tambahan syaratnya. Ya. Kemudian dalam ayat yang kita bacakan tadi, Allah yuhibbul tawwabina wa yuhibbul innallaha yuhibbul tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah cinta kepada hamba yang tobat dan hamba yang mensucikan diri. Siapa orang yang mensucikan diri? Ada toharo itu 2, ada toharo zahir, ada toharo batin. Yang zahir itu yang tampak, kita bersihkan baju kita, sarung kita, pakaian kita, tempat-tempat kita ibadah, tempat kita sholat. Allah senang dengan hamba yang seperti itu. Tapi harus ada yang lebih ditekankan lagi, yaitu toharo batin, yaitu toharo diri kita, hati kita terhadap hal-hal yang dimurkai Allah Subhanahu wa taala, dari sifat hasud, iri, dengki, sombong dan lain sebagainya. Dan ini semuanya adalah termasuk toharo yang paling utama daripada sekedar membersihkan baju dan lain sebagainya. Ketika hamba itu membersihkan diri daripada hal-hal yang jelek pada hatinya, pada dirinya, maka hakikatnya secara otomatis dia akan tatahalla, dia akan menjadi orang yang diperindah dirinya dengan kedekatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketahuilah, kata beliau, tidak mungkin tajalli. Tajalli itu kalau bahasa ilmiahnya manifestnya Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya tidak mungkin Allah memberikan cahaya kepada seorang hamba kecuali setelah hamba tersebut melalui 2 hal. Yang pertama takhalli, yaitu mengosongkan diri daripada yang dimurkakan Allah Subhanahu wa taala, kemudian memperindah dengan kebaikan demi kebaikan.
Jadi maksiatnya ditinggalkan, kemudian ditambahi taat, barulah Allah SWT memberikan cahaya kepada hamba tersebut. Kemudian setelah diberikan cahaya, apa lanjutannya? Wa yu'allimukumullah, dan Allah memberikan ilmu kepada kalian, memberikan ilmu pengetahuan kepada kalian. Inilah yang disebut namanya ilmu laduni, yaitu khasiat ataupun berkat daripada tajallinya Allah Subhanahu wa taala setelah orang mengosongkan diri dari maksiat dan menambah dengan ketaatan demi ketaatan. Dan ini semuanya akan bersambung dengan baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam yang telah mengajarkan kita seluruhnya. Nuril Anwar adalah cahaya daripada cahaya-cahaya yang ada. Moga-moga semoga Allah Subhanahu Wa Taala membersihkan hati kita daripada semua sifat-sifat yang tercela dan mengisi diri kita, hati kita dengan mahabbah kepada Allah, kepada Rasulullah, dan kepada semua makhluk-makhluknya Allah, semua manusia yang ada di muka bumi ini. Menjauhkan diri kita daripada hal yang jelek, menjauhkan daripada waswasil khannas, agar kita semuanya bisa dikumpulkan di hasyar kelak bersama Rasulullah SAW, bersama orang-orang mukmin di hadapan Rasulullah SAW, Sayyidatul Mutmainin, yaitu pemimpin orang-orang yang memiliki ketenangan di dalam hatinya. Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan mengijabah segala doa-doa kita dan menjadikan untuk kita taubatan nasuha, taubat yang betul-betul di hadapan Allah Subhanahu wa taala, khususnya ketika kita di waktu sahur, di waktu sebelum subuh, di waktu tahajud. Mudah-mudahan Allah menjadikan diri kita orang-orang yang selalu istighfar. Karena di dalam riwayat hadis Rasulullah SAW menyampaikan hadis qudsi bahwasanya waktu malam, waktu tahajud itu adalah waktu yang istimewa, karena Allah setiap malam, perhatikan, bukan malam-malam tertentu, setiap malam Allah memanggil hamba-hambanya dengan 3 panggilan. Hal min taib, adakah yang mau tobat? Setiap malam Allah panggil. Hal min mustaghfir, ada yang mau minta ampun? Hal min talibi hajatin, adakah orang yang mau minta hajat? Itu setiap malam. Maka mudah-mudahan kita diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bisa menjadi hamba-hamba yang kemudian terus melaksanakan ketaatan, khususnya bisa menghidupkan malam-malam kita untuk mendapatkan siraman rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Khususnya beliau mengatakan ya, untuk kita pada bulan Rajab kita mendapatkan bulan yang agung, bulannya taubat, bulannya istighfar, karena di dalam hari-hari kita ada karunia-karunia Allah Subhanahu wa taala. Setiap hari Allah memberikan karunia. Ada hari-hari tertentu yang diberikan karunia lebih. Tugas kita menghadang karunia tersebut agar kita menjadi orang-orang yang telah memetik hasil tersebut, karena dunia adalah mazra'atul akhirah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan diri kita adalah hamba-hamba yang diindahkan dan diberikan keindahan hati kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan daripada kejelekan, keburukan, khususnya didekatkan kepada Al-Qur'an dan insyaallah mengamalkan apa yang ada pada Al-Qur'an. Amin amin ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi Muhammadin wa alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah.